fios agaibh gu bheil e a' còrdadh rium a bhith faisg air a' mhuir. Agus an-dràsta tha sealladh àlainn agam. Agus tha tòrr sgeultairean a' dol seachad orm an seo. 'S e coimhead math sìtheil. 'S tha mise ag iarraidh dol a shnàmh a-nis. Tha e coimhead cho glan 's cho àlainn. Ach chan eil fhios agam càit am bi mi a' snàmh. Cò aig a tha fios? Hello, am b' urrainn dhuibh gam chuideachadh? Gu fortanach, tha Neilly MacRath, a bha uair na iasgair, gu math eòlach air Loch Aillse, is tha e a' moladh sùil a thoirt air long-bhriste faisg air làimh, an HMS Port Napier. Dè seòrsa soitheach a bh' anns a' Port Napier? Ò, chaidh a togail mar bhàta-cargo, ach chaidh coimiseanadh leis an Navy a bhith a' sgaoileadh mèinnean aig àm a' chogaidh. Ò, dè thachair a dh'fhàg i ann am pìosan san loch? Uill, bhris i air falbh o Acair ann an gèile, agus an uair a dh'fheuch iad ri sàbhaladh, thòisich teine mòr agus bha spreadhadh ann an rùm einnsean. Thilg pàirtean dhi gu tìr. Tha mi fhìn an dùil a dhol a shnàmh timcheall oirre, ach cò ris a tha a' mhuir coltach far a bheil i? Uill, tha an t-uisge fuar, ach tha e furasta am bàta fhaicinn fon mhuir. Mar sin, bu chòir gum faic thu gu leòr dhen long-bhriste agus 's e àite sgoinneil a th' ann. Far am bi èisg a' cruinneachadh, far am bi mòran a' dàibheadh cuideachd. Ò, tha mi a' coimhead air adhart ris. Tha mi a' smaoineachadh gum bi gu leòr ann ri fhaicinn. Is a bheil i fhathast gu math slàn? Ò, tha i fhathast gu math slàn, chì thu an gunna air a toiseach. Wow. Tha toll na cliathaich agus tha iad ag ràdh gu bheil carpaidean innte cuideachd. Ò, mo chreach. Ò, tha mi a' coimhead air adhart ri faicinn sin a-rithist. Tha sinn rud beag tràth a ruighinn làrach an HMS Port Napier, ach chì sinn pìosan beag dhen t-soitheach a' stobadh a-mach às a' mhuir. Faireachdainn cho neònach ann. Tha mar creutair mòr cunnartach fon. Seo, seo. Seo sin. Tha e cho faisg orm. Ach cuideachd tha jellyfish mòr an seo. Seo sin. Bidh feum agam a bhith gu math faiceallach snàmh faisg air seo oir tha e air a bhith anns a' bhùrn son ùine mhòr agus tha tòrr stuth a' fàs air agus tha e biorach, gu math biorach, 's ma fiù 's benting air, tha e gu bhith dèanamh cròdh. Fiù 's seall air an làmh agam. Dìreach cumail grèim air. Ach tha e neònach, oir thathas a' faicinn pìosaichean a tha thu a' faicinn air bàtaichean an-diugh, mar seo. Tha e ceart gu leòr, ach le tòrr sligean air a-nis. Tha e neònach faicinn e. Suidhe air grunnd na mara.